Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 68, splikashon. Dios ta Dios, Dios di Israel. Dios ta Dios di Rei David, ku tabata un bon rei pa e pueblo di Israel i tambe e teritorio di Israel. Dios ta Dios di nos, i te awe e ta reina i ta un bon rei pa su pueblo, p'e pueblo ku ta siguié, p'e pueblo ku ta di dje. Dios ta Dios di universo pasobra el a krea henter e universo aki. E salmo aki ta papia di un viktoria. Nos sa ku pa e pueblo di Israel e arka tabata hopi importante. Den e arka tin e poder. E arka ta un demostrashon di Dios ku Dios ta protehá nan i guia nan. Dios ta fiel n'e pueblo i tin viktoria riba e pueblo su enemigunan. Bou di ala bansa, e arka aki ta move bai Herusalèm pa protehá e siudat i nan sa ku kaminda e arka ta, e pueblo ta sigur i nan por biba sigur paso Dios ta ku nan. Awendia e arka ta iglesia. Tur sorto di karakter, tur tipo di hende ta bin forma unidat ku Dios i tin komunion ku Dios i ta bira unu ku Dios i ta den e arka aki ku nos ta bisa ku ta iglesia. Den e Salmo 68 Dios tin diferente nòmber i E ta wòrdu bisá tambe, yamá tambe na diferente nòmber. Nos konosé por ehèmpel Yehova, Adonai, El Shaddai, Yah, Yehova, Adonai, Elohim. Hebreonan ta papia di Yehova i Yahweh. Rastafarinan ta papia di Jah. Kristiannan ta papia di Kristu Hesus, Señor, Dios di universo, Hesukristu, i nos Salbador. Yahweh ke men Ami ta esun ku ta. Esaki ta un nòmber personal di Dios. Pa hebreonan Yahweh ta un nòmber hopi santu i nan no sa us'é. Nan ta usa mas bien Adonai pa ora ku nan ta bisa i nan ke bisa Dios. Adonai ke men Señor, Lord. Rei, Yehova, Adonai, ke men Dios e Maestro, the Master. Yehova ke men Dios na hebreo, i tin nòmbernan ku tambe ta deskribí e karakter di Dios, por ehèmpel Rei di reinan, Señor di señornan, Ansiano di tempunan pasá, presente i futuro. El Shaddai ke men di Dios Todopoderoso, God Almighty, Dios ku por tur kos, Dios di tur poder. Elohim ke men Señor di señornan, di tres Dios den un Dios, pues Tata, Yu i Spiritu Santu, tres den un. Jehovah Jireh ke men Dios komo proveedor. Yehova Rafa ke men Dios ku ta sanador, e dòkter di dòkternan. Yehova Nisi ta Dios ku ta reina, Dios bo ta reina, bo ta reina den viktoria. I Tata, Abba Tata, ta Dios Tata. Yehova Shalom ta Dios di pas. Yehova Shama ta Dios presente meimei di nos. Dios ku ta ku nos, meskos ku Emanuel ta bisa Dios ku ta kana ku su pueblo, Dios tin nan e taki. Den e salmo aki, Salmo 68, David ta menshoná tur e nòmbernan di Dios i ta konta ki poder Dios tin. Dios su nòmber ta ser menshoná sigur un 36 bes den e salmo aki. Dios di viktoria, Dios ku ta lanta, Dios ku ta presente, Dios ku nos por ta den su presensia, Dios ku ta gusta alabansa, Dios ku ta Señor, Dios komo Tata, Dios defensor, Dios ku tin su kas sagrado, Dios ku ta konsolá esnan so, Dios ku ta liberá prizoneronan, Dios ku ta lider, Dios di Israel, Dios ku ta yuda i hasi fabor, Dios di bondat, Señor ku ta reina i duna òrdu, Dios di tur poder, Dios ku ta biba pa semper, Dios ku tin tur kos, Señor ku ta Dios, Señor ku ta bendishoná, Dios ku ta Salbador, Dios ku t'ei pa nos i ku ta salba, Dios ku ta lucha i ta protehá, Dios ku ta guia i protehá, Dios Rei, Dios Todopoderoso, Dios di shelu i shelu di antigua, Dios ku tin tur poder i forsa. E salmo aki ta hopi, hopi riku pa konosé Dios su kurason i pa konosé asina ei ku Dios ta bon pa nos. Have fun with the journey.